Boum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, ndo mwomba Mnyezi Mngu ike mshilwa wa nono, mdjuwa wa nono, ho ujimlifu waho Wakomori wontsi pia, no upveha mhono wa idi wa baraka, wa kheri, wa haina mwana Mkomori, haswa haswa ndo walo Komori, ikao usiku wa leo ndo washelewa ne Idi el-Baraka. Mnyezi Mngu yadjo udjaanlia ya ukaya rifungu tsumu zakubaliwa, rifungu tsumu zarengwa, he kudratillahi ya Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu yadjaanlie ya uka ngaridjo ukana muo, riswali ya mwahani, nane za mwahani, ritsile hasara. Mnyezi Mngu yabasauwe yentsi yahatru, yatowe yentsi yahatru harumwa taabu. Wa alaikum salam Famadi. Wa alaikum salam Asia Marie. Mnyezi Mngu yadjaanlie ukaya o usiku wa idi wa djana hunu Farantsa, nano walo iho Komori. Mnyezi Mngu yahifadhwi, yadjaanlie ntsi yahatru ibasauhe, yarinike madhwamana wa imani wa roho ndjema, insha Allahu, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yarihifadhwi, yahifadhwi na mwana Mkomori. Boum. Wakomori watukufu, kapvatsi ndrongoo ndjema ika mwanadamu hashiliwa mnono, mwanadamu hadjuha mnono. Ngirambe usiku hama djana na leo, ikao djana riswali idi silo hunu Farantsa, o usiku wa leo ndo walo iho Komori, ndo waswaliyo, ndo bushirana heri na baraka na unono, na nvuu hasontsi pia, insha Allah, ho handza hahe Rabbal Alamin. Watukufu wa Jamalifu, ngamina sujet mbili, ze sujet za leo. Sujet ikao ngapvo wadjo uheya madjini. E sujet ndzima ngapvo wadjo uheya madjini. Hauka, wa alaikum salam Bakar Ala. Ye sujet ya leo, ze mbili za leo, wa alaikum salam Rimkari King. Wa alaikum salam Kazidjani Husu. Wa alaikum salam Zamzam. Wa alaikum salam Mama Naim. Wa alaikum salam ma sœur Mama Nizari. Bon Ramadan. Wa alaikum salam Mama Nadia. Watukufu wa Jamalifu, ye sujet ya mwando ikao ngaridjo uyamba pvanu, ya polisi. Polisi na douanier. She douanier wo karitsu mtriya pvo hari. Ikao e polisi woyi, re douanier wanu wa mdji mdzima. Wa alaikum salam MS. Wanu wa mdji mdzima. Harumwa ye Hambu. Ngamdjo vumbua midji mitsanu, baada ntsutsaha nivumbue o mdji uwo. Sha owenyi, ye polisi woyi ne douanier woyi haswa haswa nde polisi, ngwadjo udjua uka nde mwana hawo. Hauka e polisi woyi ngena wanashe wahe hunu manga. Ngena famiyi yahe iho Komori. Ikao e polisi woyi, hadjihantsi ya uka ye bazi yahahe, ya drague wadzadze hatru. Heni je vais djwenda hula ya mu-arnaquer, ha mahadisi ya kifadhwahaya, na masahiri na nyigangi, ya wamenye ze esprit, e wakati wadzadze hatru wadjo redjei hunu Farantsa, wado waeleya ze mali. Ikao ye mdzadze yasiha vacances, yende yadjua polisi. E polisi wola yamdjia maelezo comme quoi yake mdrumme wahahe. Baada yende hata wahadisi yake mdrumme wahahe, ola polisi hamba ari ngena passeport rouge, heni wakati adjo kandza kudjo dja manga. Finalement, ola mdzadze hatru haredjei hunu Farantsa, katsina yatsumnika, yatsumbesheya, ola mdzadze hadécouvre, hahundru ka pvala e polisi ola ngena wadzadze wararu hunu Farantsa, Marseille, yatsongo uwala mali na uwarenda nayi, na uwamba ndrabo. Woyi baanda hadjua réalité, hapara ola polisi, ola polisi ngumfanyo chantage. Comme quoi, ngena mafoto, ngena tout ce qu'il faut, ngudjo mbalancer. Ngaridjo hudja rongoze mdzadze we, ba ike mdzadze haripara. Harambia ze taabu zahahe. Sha nyi wadzadze ngamdjitro harumwa taabu. Ngamdjitro harumwa mashaka. Hauka we mdru wamba uka ngawe na mdrumme. Hau ngawe na ex. Sha finalement, ukubali umanipulewa ni karakasi kabwabwa lilo Komori, soi-disant polisi, soroda, yadjo yalo hu arnaquer mali, wombesheya, na yo nde base yahahe, wo mdji wahahe ngwadjuwa we base yahahe, haukaya, harumwa midji mitsanu mine yahe Hambu ngamdjo ivumbua. Ikao nge mdzima harumwa o mdji unu. Ntsina udjuwa ndje nimvumbuwe, wakati ikao mi tsi manquer mdru respect. Sha ya des moments, waridjo wavumbua ndo wanashe wahahe. Ngaridjo vumbua midji mitsanu yoka ngaridja harumwa e sujet. Deuxième sujet, mdjomba tso yalola mwanamshe, ikao ye mdjomba we haza wana hahe, e mwanamshe hatru we mdzadze hatru haza wana hahe. Waelewana ukaya baada e mdzadze katsuzaya, e mdrume yamtsaha yamba ngumwandzo, hamwambia ukaya, mi e problème ntsina ka uzaya, hambie mdrumshe wahe ya ukaya, ba ike kuna uzaya, sha mi sa tsiza wana hangu, l'importance nihundre mdrumshe udjo unandza. Walolana, e mwanamme woyi katsina daho yatsulola, rangu wakati alole mdrumshe wahe woyi, hautabishe mdrumshe, ba hari ngwandzo mwana. O wakati wamwambia yamba kakana uzaya, hwamba ngomlolo, ça va kana uza baada hasa katsuhundra mwana. Hukubali humlola, hwamba ngomlolo, ba ngaono wana haho. Hudja pvasa ngomtsibweza msana Firauna, ngwandzo mshahara wahahe yalipvwao, yado hunika. Subhanallah. Honte. Wande wanaume wadjihantsi harumwa entsi ya Farantsa, uke base yahao, wadolipvwa. Wadolipvwa wandru washe, wandru washe wado wagate. Subhanallah. Ngaridjao harumwa e sujet, raridjadja harumwa e sujet. Ndo wambie watukufu ikao, ramwambiani e sujet yahe mdzadze hatru, mdzadze ikao, ulo Bushini ndaye na mwana hahe, e mwanamme hahe yamvuriza, ba ike mwanamme hahe hadjeleza, pourquoi? Pourquoi yatsuka watunda hadjeleza? Ukaya la, ngarifanyani za ufanya ukaya ye mwanamshe, e mdzadze hatru ne mwana hahe, warengwa ni mdzadze ulo iho Bushini, wanawashe walo iho Bushini ikao, ye mdzadze hao ne mwanamme hao, wo uka hunu, wafanyani za ufanya, e mdzadze hatru ulo ne mwana, nge pvahanu, ngulo, nguno, ngulaziwa, hata ye 2 mois, insha Allahu. Wa alaikum salam, Mama Nasurdine, yadjo henda fanye contrôle, yahundre msafara ya César. Wa alaikum salam, Mradabi Mariama. Yahundre msafara yadje zahe. Yapvo ngarendao mbio hawapveshela marahaba nyi wanadamu ikao, mwandiso mtsanga e mapesa yahandza nipréparé e billet yahe mdzadze ne mwana, Mnyezi Mungu ngudjo mdjazani heri, yamtukuzeni haukaya, haini yakoziza mwananya, wo hadjikoziza. Haini yadjikoziza, wo hakoziza mwananya. Ika ngarombo Mnyezi Mungu, insha Allah. Wa alaikum salam, Soso. Rombe Mnyezi Mungu, Idi Mubarak. Alhamdulillah, heni udjo hundra, rihundre namna, ricomplète billet, haukaya, risai e mapesa, rihundru mapesa, wendji wasaidia na wapveshela marahaba, o wadzadze, nusu yahao, waka Aix, Marseille, waka imo, wadjidéplace, wadja hunu Marseille, ili yaudjadje récolter, insha Allah, risaidie ye mdzadze we ne mwana, yotimizi ye 2 mois, yatsindze billet ya César, insha Allah. Ngaridjomba Mnyezi Mungu haini mwanadamu ulo na roho nkuu, na roho ya kibinadamu, husaidiana yo aula, huhimiliana yo aula. Watukufu wa Jamalif, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema, insha Allah. Ngamwandzo ni wadzadze hangu, wanashe hangu mko usa vacances. Ye sujet ya mwando mbuwe mashishiyo mwishiye. Nyi wadzadze hangu, wanashe hangu, mko usiha vacances Komori. Nana wadzadze hangu, wanashe hangu ikao nyuka harumwa e réseau. Wendji wahanyu nyi handza ze relation à loin. Wendji wahanyu nyi ukubali muhadalwa ne makaliboshi walo Komori, wako handza wa manipuleni ze esprit. Na mwishiye message inu haukaya, wendji walo na ze cellules Komori, haudja wadjihantsi ya manipulation de gris-gris, ya manipulation de parole, ya uhadaya o wadzadze hatru, wadjisenteo ma faible, nana waenshi ze relation vraiment, walo harumwa stress, ikao ngapvo mazababi wadjihantsi, iho Komori, ke base yahao, wandjiye harumwa masahiri na nyigangi, haina djovyo udjo henda mdru amuhimisa wahadisi wabule hanywa, wakubali. Hau haina wakati ka wadjo hundra namna, washinde wamanipule ni sur les réseaux, mdru atsishinde hatrawa. Watukufu wa Komori, wa alaikum salam, Misti. Oyi mdzadze ikao hadja haniono. Baike ngamdjo mwatake. Baike tsimwatake. Baike tsimwambia ze quatre vérités en privé. Sha mdzadze yadja haniona comme quoi, ko tula mtsiparo si ha Komori, tsisi Komori en 2022. Tsende tsi rencontre polisi Soroda. Polisi. Baada tsi rencontre polisi wola, rihadisi, hamba ngunandzo ndjaharaya. Sha badala ka ndjaharaya, sha hansaidia ndrongoo zindji, yakabidi nzifanye question na ndzia za administratif. Ye polisi woyi hanonese wanashe hahe, baanda rihadisi relewana, na mimi ntsina mdrumme, mbaba hu wana hangu si welewana, ye problème bo turamu, baanda rende rihadisi, ripartage, hanonese famille hahe tsimnika confiance totale. Tsidja zangu hunu Farantsa kapvatsi ntsombeshiya kapvatsi nasumnika. Wanashe wahe mi wangalia. Wanashe wahe mi wafanyia. Kapvatsi ndrongoo ntsomfanyie mwanamme woyi. Kapvatsi ndrongoo ntsofanye famille hahe. Na wanu wanashe wahe. Ba hata ngena wanashe wahe hunu Farantsa. Nusu yahawo uka Bretagne. Mi wafanyia haina mbapvi kaudo na shida. C'est-à-dire, heli mimi nakantsi mimi mdzadze bo turamu, tsikantsi tumo lahe famille inu. Sha eza nidéranger, ndo ukaya tsidja tsitundu, tsihundru ya ukaya pvale mwanamme, tsi ndami wa miche. Ngapvo wadzadze waili walo hunu Farantsa, yawadjua, owaili yawadjua sur l'internet, owadzadze wao ngwao djuma umbesheya hama ndeli nimbesheyao. Owadzadze wao ngwao djuma umwangalia hama ndeli nimwangaliao. Ikawe mwanamme polisi woyi ngwao waili, ye mdzima polisi, ye mdzima douanier. Harumwa ho port ya Moroni. Ikao waili wa mdji mdzima wapvuha harumwa Hambu. Harumwa région ya Hambu. Ngamvumbwa midji mitsanu, baanda mi tsidji nivumbwe mdji. Mi tsandza nivumbwe mdji. Ikao, emidji yo mitsanu iyo, owaili, ngwao harumwa mdji mdzima apvo. Ngamtsodo nivumbwe hatru bangwa la Hambu. Ndje nivumbuwe Mtsudje, nivumbuwe Mdjwaezi, nivumbuwe Shuwani, nivumbuwe Singani. Mtsudje, bangwa la Hambu, Mdjwaezi, Singani, Shuwani. Mtsudje, bangwa la Hambu, Mdjwaezi, Singani, Shuwani, bangwa, Singani, Shuwani, Mdjwaezi, Mitsudje. Midji mitsanu yahe Hambu iyo. Emabwana wanu waili ngwadjihundrao harumwa mdji mdzima hao. Ikao inde base yahao, ma je viens, wadzadze hatru wasi ha Komori, owanadamu wanu kwatsulala, ngwafanyo masahiri, na nyigangi ya uarnaquer wadzadze hatru, ha question za mahaba na nyandzo, wakati ikao, ngapvo mdzadze hatru, ikao ngandjo mrongoza pvanu, baike ngodjo kautabiha, ngodjo souffre, sha na zimhundreni. Au lieu ya udjua ya ukaya husi Komori, hahwenda watsahe mdru bani haho, hau utsahe bani haho hunu Komori, utsahe mdru wa sawa nawe hunu Farantsa, wakati ikao owazee wahatru, walo wandru maduhazi, hau wazee wahatru, walo Farantsa pvanu, hau mazababi ikao, mabogosi, ka ngamwandzo mabogosi, wao ngwao Marseille. Ye mabogosi ngwao Marseille bo wadzadze. Eka ngwandzo mazababi ngwao hunu Farantsa. Finalement, ye mdzadze hatru woyi hende ha rencontre mdjomba wo. Ye mdjomba ola hamdungu hamsaidia na we polisi wa ndzia za administratif. Hamsaidia wana papier wahe hawafanya. Hashindi harambue faiblesse yahe mdzadze woyi. Hamdjia, ola mdzadze hatombe amoureuse. Haka upartage ndena ola mdjomba polisi wola. Ye polisi wola hahadaya mdzadze ukaya ngena nationalité yo udja manga hau ngudjo dja Farantsa wakati kaudi yadjo kahandza. Ola mdzadze hadja zahe hunu Farantsa, katsina yatsombesheya. Haina mba hindru ngumbesheyo. Wala haina mba ndrongo yahusu, haswaswa ndeze mali zaho wana, yo umbesheya. Hadja hahundru ya ukaya, pvala wola polisi wola ngena wanawashe waili hunu Marseille, pvwadzima ne mdzadze. Ye mdzadze ngwao wararu, wadzadze wararu ikao we polisi mdzima, yapvuha harumwa hambu, yadjihantsi hau arnaquer wadzadze hatru, finalement harenge mdzadze wo imali hata, ba ngapvo usiku yamwambia ya ukaya, nereye mapesa ndje ntsidze billet ndje nifanye un mois, iho Farantsa, ntsohuwe na nkao hwendje zangu. Ola mdzadze hambeshe mapesa, harumwa mille quelque, yende yafanye billet yadje, na pvala zila ndrabo, ola tsi mdru ulo na kartasi, ola tsi mdru ulo na nationalité, ndizo ye mdjomba ola, ye mdzadze ola pve mapesa. E bwana ola hazinisa mdzadze hata, kapvanu hazini raha wa hara kwadja nikubalia, kwatsukiri wanika congé, na pvala hamwambia mdzadze ya ukaya, pvehe mapesa ndje ntsindze billet. E mana amba pvehe mapesa ntsindze billet, ndapvo yaona ukaya hari ngena nationalité. Iyo nde heli ya hamba hari ngena nationalité. Hazinisa ola mdzadze ntsunikwa congé, ntsubuliwa na hadja. Zila pia, ndo préparer ze manipulation. Ili, haula ze mali zahe mdzadze. Ola mdzadze baada ha découvre ya ukaya ye shababi wola ngena wadzadze waili hunu Marseille, ikao nguwalo ze mali. Ce qui me fait mal, ce qui fait mal, c'est quoi ? Ezitabisha wandru ndo wanashe hahe walo Komori. Wadjua uka mwana mma hawo ngena wanashe wararu mademi hunu Marseille. Ngu jouer avec eux. Wanashe wahe ngwao yapvo, ngwao djuma manipuler wadzadze wararu wanu, hau wapvesheya mapesa na nguo na telefoni shihu na djana. Izo ndizo wanashe wahe walo hula. Ba hata ngena mwanamshe hahe, ikao bo mwanamshe wewe, ndo djua ya ukaya ngawe Bretagne, ngo cautionner zo mwana mma haho yarenda wadzadze wanu, ngo subutu udo paro wadzadze wanu wa demander, wado hufanya course, wado hulia zindru, wado hulia telefoni ohere ya Bretagne. Wallahi na Mnyezi Mungu ngodjo souffrir bo mwanamshe wewe. Haukaya izo mwana mma haho yarenda wo, ikabidi wambe mwana mma haho ka izo mdru ka, izo kazirendwa. Ikaubidi wambie mwana mma haho, wambie mwana mma haho ka mi nde mwanamshe haho ngami manga, izo uzirendao ngamdjo rendwa zo, sha ndizo hukubali, o wadzadze wanu o wararu, bo mwanamshe wewe, ngodo ngo wapara, o walilia mali, na unga o Farantsa hama ndawo. Yapvo ndo djua ukaya ye mana walolwa jusqu'à maintenant bo mwanamshe ulo Bretagne, utso hundra mwana, nde roho mbi waibalia. Nde roho mbi waibalia. Haukaya kutsuko wambie mwana mma haho yarantsi. Sha ngamdo ngo himile mwana mma hanyu. Yarende wadzadze ma innocent. Walo maratés harumwa mahaba. Hauka wanu wadzadze. Walo maratés harumwa mahaba. Upande wahe mahaba wakabidi wayahundra hunu manga. Wandru maha wakinaye. Bo mkiki maweni. Longue vie à toi, mon frère. Wakinaye. O wadzadze wamenye hazi esprit. Hasibabu mahaba ya hule ya ndrabo, ya wandru ikao mdjini hanyu nusu ya mazababi, wamba ukaya wo ufanya masahiri na nyigangi, ye bazi ya haho mademi. Ce qui est pire ye mdjomba woyi, yo udjua hado wa menacer hunu, na wambia ngandjo mbloqueni, ngandjo mfanyani djau, yeke mdzadze woyi katsumnika mapesa, hauke mdzadze anambia mimi ngazi ndéranger o, wakati kao j'ai tout gaspillé. Yapvo ngamwambo bo mdzadze wewe, c'est normal. C'est normal ya ukaya kamtsukinaya. Kamtsukinaya bo wadzadze. Ngoso Komori wandru wadunge kaliboshi ni humanipuler. Ngofikiri ukaya baada hunambia ngamdjo hataki. Wadzadze hatru kamtsukinaya. Nusu ya hanyu mdjia shahawa. Nganyina shahawa ikao katsudjua. Nyi wandru mwazaya hata wana hanyu watimizi 30 ans. Wayendao. Shahawa ngashi mbaba iseni pour avoir quoi ? Shahawa ngashi mbaba iseni pour avoir quoi ? We mdzadze wo wasatimizi dans les cinquantaine wendao. Hwende hula hono kala polisi soroda la djihantsi, uke bazi yahahe ya manipuler o wadzadze walo hunu Farantsa, wado mwere ya mali, wadjo henda hula, wandzo ndzia za administration, ya wandjie, hauka tsi ndawe bahi, déjà nganyi wararu hunu Marseille. Wadzadze wararu. Mwanamme mdzima, ya mtiliani harumwa shariyo, ya tsongo mzungusani, ya tsongo mredani sinema, ya umbuhani mali, kamtsushinda mwadji rendre compte, ye famiyi yahahe, ni wanaume wahahe, ni wanashe wahahe, kwatsina akili ya wambie mwanamme haho uka izo kazirendwa, sha baada nganyi Komori, nusu ya wanashe wahahe, mwapvuha harumwa ele djahe hambu, vous n'êtes pas honte, bientôt ngamdjo vumbua, ntsina vumbua mwanamme hanyu, ndanyi wanashe wahahe. Hauka nyinyi mwakabidi mkoze. Nyinyi mwakabidi msikitihe. Nyinyi mwakabidi mwone ukaya c'est pas bien. Mwanamme hanyu yadjiro ntsi baada ngena o usoroda wahahe no upolisi ngozi wahahe. Nguono ke mna mshahara waho polisi katsushinda yamsuffise. Ngudjo yarenge wanashe hatru eni udjo siha ya manipule, hauka woyi haini wo yambule hanyu kashindi uharaya. Wananya wa mdjini wanambia Thuram, woyi spécialiste ngwao waili, wa mdji mdzima. Douanier, yo ufanya zo la douane. Nane polisi ngozi kofanya, ikao ye polisi, ngozi soroda. Wanu ma spécialiste wa urenga mademi mama. Ba wehenda hata wadzadze hatru nusu yawo walo mo shido ni Shambwani na shido na Volovolo. Wao wapvohe mna riyadi wahao ha manipulation ya mahaba. Wanu kwatsudjenda. Wanu kwatsudjenda. Yo nusu ya mazababi walo Komori, nana hunu Farantsa, wanambia Thuram yo nde base yaho wanadamu wa waili. Ye polisi woyi haini mwanamshe ambule hanyu, hasa tsi watoto wa, o mademi, wotso mkubali. Wotso mkubali. Yapvo iyo c'est pas bizarre. Yo ndrongoo ikao wasi wasi ngaritabiha. Yapvo pvondze ukadza nuha nimwambie ni bo wanashe haho. Ikao wanashe haho ngwao ma complices. Nyi wanadamu wa pewu wanashe wa madanyi. Muhimile mwanamme hanyu. Yarende wanawashe mabani hanyu. Hau wanawashe wadjoka wadzadze hanyu. Yado wa manipule na wapvwaze mali. Déjà ye mdzadze we pvanu yakaudja dji yatowe baanda haka mahabani hata, elle était tellement folle amoureuse de ce mec. Ngadjakawona, ngadjakawishiya. Hamana no wandru zahe, hamana no wanaume hahe, hamana no wana, hasibabu nde polisi ngozi woyi, baanda hasa découvre ye vraie veste yahe polisi, hadjuwa ke polisi woyi nde base yahahe, nde yakahudja djani pare, ili nifanye message, haro wanawashe wadzadze wasaya, haini mdru yadjiretire. Nyi nde mdjoko wona ka ngamdjiretire o, hau ngambakiyo sha honte à vous. Eka nde mabogosi ngwao hunu Farantsa ngwao Marseille. Eka nde mabogosi ngwao Marseille. Eka ngamwandzao damu mbitsi ngiyo hunu Farantsa. Eka ngamwandzo mazababi, wakoshinda wafanya 2 heures de temps, 3 heures de temps, ngwao hunu manga, e malala nga existeo. Eka ngamwandzo wa baba Sitara ngwao. Eka ngamwandzo wa Swalihina ngwao. Sha mdjihantsu kaya ngamwandzao. Wanadamu walo Komori watsudjoka ushinda wamsatisfaire hata. Ikao woyi polisi woyi baanda ye mdzadze woyi hadjirendre compte. Oui, en vivant, comment elles sont victimes? Owa, ye bwana woyi, yadofanyi ye mdzadze woyi chantage. Comme quoi eka mdzadze hadjivuru ngena mafoto. C'est ça le problème. Ngokubali huka Farantsa, hudomfanyiya mahadisi na appel, yende hata dofanya chantage eka humana naye, ngena mafoto ngudjo do ya publier hau ya yasise. Oui, Avima. C'est des masahiri, oui, t'as raison. Yado hamba ngudjo sisa. Sha ika pvanu pvo mfa we zembi nda nyi ne polisi woyi. Kamtsubuwa ze Burundi en vidéo mwado monesa. Kamtsumbeshiya mafoto. Sha ngodo hadjuwa ukaya nene nde hata ni demande foto, ni demande vidéo be mdzadze kahanereya, wo usiku yadjo ula mwa ye esprit, e masahiri yadjo mlawa, yandze yamane no mwambiya ngandjo mpublier ngudjo nipvesheya. E mwanamshe wahahe yalo Bretagne hapveshewa téléphone. O wanashe wahahe walo Komori wapveshewa téléphone ne mdzadze woyi. Ye mdzadze woyi katsina yatsufanya. Ika wanashe wahahe ngwadjuwa uka ye mwanamme hawo katsina mdzadze mdzima. E mwanamme hawo ngena wadzadze ya waru leo. Hauka haina mdzadze pvanu wadzadze wararu. E mwanamshe, e wanashe hawo ngwawaparao. E mwanamshe woyi ulo Bretagne ka hupvu harumwa mdji wa, harumwa région yahe Hambu. Ngawe Farantsa hulolwa kutsuzaya. Wallahi na Mnyezi Mngu ngodjo souffre kuna uzaya kedandzo bale roho mbi yahe linu. Ndizo udo tamani udo amba kole mwanamme haho ngena nationalité. Subhanallah. Hale mwanamme hahe ngena nationalité. Ngena nationalité ya daho. Wa alaykum salam, ma fille. Nationalité ndo nyo daho polisi ngozi soroda. Hadjo baki na nationalité Komori, ado lipvwa mshahara wa 80 euros. Hadjo baki na nationalité Komori, ado lipvwa mshahara wa 70 euros. Hatsobaki nationalité comorienne, ndo lipvwa mshahara wa 150 euros. Sababu mtsuna tankili bo wadzadze. Ngamwambo na mdjime fiye ba ngapvo polisi tso yapvuha harumwa ye Hambu. Ye région yahe Hambu. Ikao polisi wo ye base yahahe ngena mwananya douanier wa mdji mdzima. Wa mdji mdzima. Harumwa midji mitsanu na ivumbuwa pvanu. Ikao ye base yahawo haina mdzadze wa mbule hanywa. Ni sur l'internet, ni face à face, kapvatsi ushindo haharaya. Kapvatsi ushindo haharaya. Ikao ye polisi woyi, ye mdzadze woyi katsina yatsupveha. Katsina yatsufanya. Hapveha ze nguo, hafungu kontineri, hapveha zindru zindji, hapveha magodoro, zila piya ziwaswili ye mdze, wanashe wahe mwanamme woyi. Ye mwanamme woyi hende hata yo udjuwa hamenase mdzadze, ka mdzadze hamwambiya, haina mfumo, même 2 semaines, il faut yampveshe mapesa. Est-ce que unu binadamu? Ye mdzadze harambwa ukaya, zila ndrabo la katsina nationalité, zila ndrabo la kana uparo djodja hunu, hasi yapvo hampvesheya mapesa, yafanye billet yadje, baada mwanamme hamwambiya ya ukaya, ngamwandzo ndje vacances, nipveshe mapesa ndje ntsindze billet, pveho la mdzadze hakubali, ngwambo la polisi soroda, ngena nationalité, eka ngena nationalité hadjobaki. Yafanya upolisi wa Komori, upolisi wa kuclochard la plupart yahao. Usi yapvo mpveshe 1000 quelque. Umlinde yadje hata yatsohudja. Nge waka udja udja udécouvre ya ukaya. Pvala déjà bwana ola. Ngena wanawashe wararu hunu Farantsa mademi. Watsogo mdébloqueya. Wo mwereya. Pvanyu mkanere vuko mkwa ngudjoka udja vacances. Ndizo wanashe wahahe wakubali, wandjiya harumwa ye jeu, ngwadungu pare ma demi-luxe wanu, nde ma demi-luxe. Ngwadungu pare ma demi-luxe wanu, wawambiya ndrabo, bo belle-sœur, bo belle-sœur, heri warimanke, bo belle-sœur tsoda zabe mwana mahatru ngudjo hulola. N'importe quoi. Vous êtes vraiment des cafards. Vous êtes vraiment des méchants. Hasbogos, wa alaykum salam, mon frère. Eid Mubarak, yaya. Sabwe mbuli ka bo belle-sœur, ka makini, ba ngari wandzao, na pvala ula mdzadze, yaziya règle, yatsowona règle, yakabidi afanye maesha hahe no wana, hakubali ngudungu parwa belle-sœur, pvahe yeye yo sisimuha belle-sœur, belle-sœur. Bo belle-sœur, ngaruhandza bo belle-sœur mwandzo mna téléphone. Pvahe ola belle-sœur, ye mo belle-sœur yimplaise. Ani yimrende vraiment heureuse. Hasi yapvo, renga, bo belle-sœur, pvanu ngamwandzo mba godoro. Tsoda zaba mndru kofanya conteneur. Yapvehe, bo belle-sœur, pvanu ngamwandzo, ha bo belle-sœur, badi tsomo huona, kunera mna riali ho bo belle-sœur, pvahe yarenge 300 euros yapvehe. Subhanallah. Subhanallah. Pvaho bo mdzadze wewe ukubali kweli. Ukentsi udo pvesheya fantôme. Udjoka ika hakana kartasi za kifarantsa. Djoka hata wa Azali hale hadja hunu. Djoka hata we gouvernement fantôme yo hadja hunu. Sha djoka ntsi hula kweli. Yado hundra mshahara wa 80 euros kakana nationalité. Kudjadjo djadje urongowe unambiye, eka tsi ndapvo wadjuwa ukaya déjà nganyi mademi wararu, ngumjereni. Nganyi mademi mararu ngumjereni. Na mkena dhinyi wanashe wahatru, wadzadze hatru mlo hunu Farantsa mkinaye. Kedjaba mndru ka tomber amoureuse. Kedjaba mndru ka tomber amoureuse. Tu peux tomber amoureuse, tu peux être amoureuse. Mais pas à ce point, amour à distance, à un fantôme. Soi-disant menteur, ngamina nationalité française. S'il vous plaît, il y a des signaux. Nyi mlo TikTok na mpartage, s'il vous plaît. Na mettez école parce qu'il y a des signaux. Nyi udjuwa ukaya, karidja paro andisa live, TikTok yotso kupelwa. Izo pia manque de tapotage, izo pia manque de tapotage, alors que vous êtes là de messieurs, igabwe makafari, ne makabwabwa, ne mabibi, wo udja apvo wa signalé baada kwatsi content, izo kaudi wafanya ruwambia ozo. Bahe pvondjo kadza nimwambieni, bo wanashe hangu, wadzadze hangu, mlo hunu Farantsa, na mkera dhonda hukana baraka, heni djoka usa Komori, hahundru mna polisi soroda, mna polisi soroda, hamuhimile mrabe ntsi huone, Mngu nanipvone shari shaho. Netsike pvanu ndo tura pvaka huvumbua. Haukaya ngwaendao ha masahiri. Ngamdjilisi nimwambiye. Ye masahiri yahawo, wallahi na Mnyezi Mngu, yeka wamhimiliani, baanda waya amini ngwaya sujudiyao, kamtsushinda mwaharaya. Pvanu kwa uno haya hata wadzadze hatru walo Volovolo, na shindo sha mbwani, wo ushinda wende wawabuhe mba emnariyali wahe le saladi, hau emnariyali wahe ze ndrovi wahuzao. Idjo ralinga, iyo 5000 hau 4000, warenge wende zao. Finalement, weyi hahundru ye point faible, ngudo ngofanye mdzadze hatru weyi chantage, comme quoi ngena mafoto. Yebo mdzadze wa 55 ans, mdru hukana baraka. Hodja pvala djaubu weye, subhanallah. Udo peshe ye mdru ulo alwa. Leo wandjiya ankili warambuwa ye vraie veste yahe bwana woyi. Wamwambiya ngodjivuro. Ngukontsi yado hufanya chantage. Ngukontsi yado humenacer. Ba déjà trop tard, humbesheya le bibi. Humbesheya le bibi. Essayez de penser d'envoyer ce truc bizarre là. Tsuka kawo motro mtiti hau mazaba, wandru wa mararu. Ndo wapvehao, ye udjo angalishiha baike yo urisa. Sha ngamrego mbesheya na pvala we demi-maman. Vous n'êtes pas honte. Ndje mbesheya shababi hama ndo. Leo ngwandzo udjivure. Ngukontsi ndo ufanya chantage. Owanashe wahahe. Hari pvala ngwatsaho solution. Ha bo belle-sœur se ngaridjadjuwa ukaya. Pvanu yeye hahe yahe lilo ngena na sharwa djina. Sha msamihi. Olio yambiye mwana mmanyu ukaya, retire-toi. Laisse les mamans tranquilles. Laisse les demi-mamans, les gens tranquilles. Sha ni wanashe wahahe ngamcautionnéo. She pvo djo mwambiya ni bo wanashe wahahe. Wallahi na Mnyezi Mungu. Salut Said Anfan. Wallahi na Mnyezi Mungu. Nyi wanashe wahahe. Nyi nde mdjo uhezwa harumwa ze réseaux. Nyi nde mdjo uhezwa harumwa ze réseaux. E mwanamshe waho ulo Bretagne, elle a pas honte. Elle a pas honte. Nge Bretagne, hata pvasa katsuhundra mwana. Nge Bretagne, ngudjo hundra mashaka na taabu. Djuma utsupara wazade walo hunu. Ze hawara za mwana mmahe wado mwereya mapesa. Na umwereya zindru. Na umfanya course. Bo belle-sœur nifanye mna course. Nihule mbayi za ndrovi ho nipveshe hunu. N'importe quoi. Belle-sœur fantôme. Belle-sœur fantôme. Mdru uka amoureux, sha c'est pas à ce point. Ya mwenda hata mdru adjipatsa aibu. Wadzadze wangu, c'est pas une question que, je suis pas insolent, s'il vous plaît. Je peux être insolent si je dénonce vos noms ou vos prénoms. Mais je parle comme ça pour que ça change. Nam essaye mwelewe binadamu unu. E bwana woyi, woyi hapvuha harumwa mdji wa Hambu, amvubwa midji mitsanu, rangu Bangwa, Mtsudje, Shuwani, Singani, Mdjwaezi, Bangwa, Mtsudje, Shuwani, Mdjwaezi, Singani. Iyo nde midji mitsanu ikao ye mavampire wano waili, wabuwa cellule spéciale, ikao i polisi na douanier, polisi Soroda Ngozi na douanier wadjihantsi ya uka haini wakati wadjo usiha ma je viens, ngwashindo wawapvohoze mali, ha makalima ya sukari na ndjizi ya uhadazi, ngwashindo wandjia harumwa ze réseaux, wahadaya, owadzadze hatru washinda waparisa, comme quoi ngamhandzo, ngamina nationalité, pvanu we djau, pvanu we mwema, hauka ye sumu yahanyu nyi ma demi-maman luxe, ndo ukari mwambiyani ka vous êtes vraiment des charmantes, ngamtsongo uledjeza, tiens, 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 t'as dit quoi ? Tu es belle, tiens, renge 50 euros, t'as dit quoi ? T'es vraiment mignonne, tiens, n'importe quoi, vous n'êtes pas belle. Ye mwema ndo udjistehi. Ye mwema ndo udjiniko mastehi. Ye mwema ndo udjiniko mastehi. Ye mwema ndo urespecte wana. Ye mwema ndo udjuwe ye sharafa shaha. Sha dès que vous êtes vraiment des charmantes, vous êtes vraiment belle. C'est vrai, tu me trouves belle, vous n'êtes pas belle. Vous avez des rides. Vous avez des rides. Contrôlez-vous. Vous avez des rides partout dans votre visage. Tu vas me calmer. Ton nom, na mone haya, ben ça va pas. Ça va pas. Kudja mtsudu dja morengwa. Ni mwanadamu hama ndo ikoli. Wadzadze mabani hanyu. Mtsudjuwa mdru wa cinéma. Ni bwana mdzima. Polisi Ngozi. Wanashe wahe wa cautionné. Wallahi na Mnyezi Mngu wo mdji wahanyu. Un jour ngamdjo uvumbuwa. Na nanyi wanashe wahe ngamdjo mvumbuani. Hauka nyinyi mwakabidi mwone haya. She mwana mma hanyu wo mdru déjà yarenda kayo hazi. Wo mdru yadjirenda kayo hazi yafanyao, o wadzadze hatru wadjo vacances, wadjao ho polisi, wadjao imontsi pia, wadjo wandja harumwa ndzia za administratif, wadjo la douane, mwadjantsi ya ukaya, haina jove ya hadja. Sûr et certain, il amène des sous, ngubalo mapesa, mdja mdjantsi ukaya, ye meilleure chance ya hanyu, ndo u manipuler wadzadze hatru, muwarenge za nguoni, mlale nao, litsina muwarenge ze mali, wodja hunu, mkentsi djumwa uwafanya chantage. S'il vous plaît, nyi mlo TikTok, même si vous êtes des robots, parce que la plupart de vous, vous êtes comme des robots, vous restez là de me regarder, kamtsu tapoter, na nyi ngamdjo kaye mabibi, ne makariboshi, ngwao wendji, ngwao yapvo, ngwa signaleo, j'ai jamais commencé direct de TikTok, que ça finit normalement, yetso kupelwa, hasibabu ne makafari, ye makafari ngwao wendji yapvo, hazaha usignale, hazaha usignale, yapvo kaganya yapvo kamtsu tapoter, sûr et certain ça va couper. Ndja paro timizi live pvanu yetso signale wa ikupelwa. Wanashe hangu, wadzadze hangu. Na mdjiankili mdodjuwa ya ukaya ye bwana woyi, polisi woyi, ye mdzadze hangu woyi, hapvasa dji rendre compte. Sha nge mhara, raili déjà. Hasa habeha ye intimité yahahe ho usoni mwa le kaliboshi polisi woyi. Ngena ye ziungo zahe mdzadze woyi. Ne mdzadze woyi hambeshe mapesa tsuka mashashi. Même hafungu conteneur spécial la wanashe hahe. Habeha colis spécial za wanashe hahe. O wanashe wahe bwana woyi kwadjoke mwana mma hao. Nge hula ngudjihadayo. Sha c'est vrai ngwado ngwambia belle-sœur fantôme. Comme quoi c'est vrai we ngena nationalité. Eke mwana mma hanyu kana nationalité. Wallahi na Mnyezi Mungu kadjadjobaki yake polisi soroda. Yake ho yadolipvwa. Yadolipvwa 70 euros ou 80 euros. Djoka hadja Farantsa. Ndizo ye mdzadze woyi, katsina yatsubeha, katsina yatsufanya, ba hata wanashe wahe wafanyiwa tout ce qu'il faut. Ze colis zibewa. Ze colis zibewa. Telefoni zibewa. Courses zibewa Bretagne. Hosomwa ye mdzadze, ye mwanamshe wahe bwana woyi. Wa alaikum salam, Mad Imad comme Imani Masar. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Wanashe hangu mlo fuko Farantsa. Ye bwana polisi woyi, woyi hapvuha harumwa ye région yahe Hambu. Ikawe bazi yahahe, yandjiyo wadzadze, walo ya manipuler wadzadze, ha masahiri na nyigangi, haini mdzadze yende hata yashinda ya hadisi daye naye, ngutsongo beha ze mali, pvwatsina udji rendre compte. Ngwatsongo beha ze mali, pvwatsina udjifikiria. Alhamdulillah, ye mdzadze we hashindi harambuwa, wakati kao, habeha 1000 euros, ba nde polisi hamwambia ngwandzo yadje vacances, katsina besoin ya visa, ngena besoin ya billet. Ola polisi udzo mwamba ukaya, kadjanikwa congé. Yapvo déjà msamramba ukaya, woyi mwanadamu ikao yandzo yamleni sha muoni. Ola mdzadze baada yadji rendre compte uka katsi wa eche, yarenda o cinéma, ola polisi hamwambia ukaya, utsimane nami bo mana donani, ngodjo djitswa. Wallahi, publier photo ndzima lahe mdzadze uwo. Publier image ndzima he mdzadze uwo. Yapvo ngodjo fungwa baba ike nga o polisi, yo gouvernement fantôme. Sha wallahi wa usoroda ika ukana ndrongo zaho. Djoka hunomewa hunikwa grade à haute. Djoka hunomewa huka inspecteur. Djoka hunomewa huka commissaire. Sha rangu wabaki soroda, udjoka ufa soroda. Yapvo kutsina pvwa. Yeka hupublier photo lahe mdzadze woyi. Wallahi na Mnyezi Mungu, ngodjo henda ho dahwa dju. Ngodjo henda ho dahwa dju. Mi tsi ndo vumbuwa mdji. Sha tsamba région yahe Hambu. Harumwa midji mitsanu na ivumbuwa. Bangwa, Mtsudje, Shuwani, Mdjwaezi, Singani, mdji mdzima yapvo, ye polisi woyi hapvuha harumwa mdji mdzima yapvo, ndene mwananya douanier. Ye douanier habaki hola douanier poro ya Moroni, ngujere o wadzadze wa Farantsa wadjo hula wabalaza colis zahao. Nguwajere, haukaya nguwarengo wendji. Nguwamanipuler wendji, yao masahiri. Ye polisi mdzima habaki, ngudungo ndzia za administratif, ngwandzo ufanye mba passeport, ngwandzo ufanye djau, ngundjo hula ngujere. Yapvo waili hani mdru harenge mbili ndrwadjina. O waili wa mdji mdzima, ikao waheya neze felimbi zinu. O wadzadze hatru sasipure uka kamtsupvendza. Idjo mkinisha kaya ndeze nyigangi ne masahiri. Hauka inde bazi yahao. Ye bazi yahao mademi mama. Wadjo ndo wakantsi hau wapvo ha ze mali. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema. Yaridjaanlie rike wanadamu wa ukozizana na wona haya. Wadzadze wangu mlo hunu Farantsa, na mkera dheni ulo na mwana mma hahe, yalo Komori yakatsi djumwa hadza yarende mdzadze sinema hunu manga. Amwambiye ziya be usiku djo nda tahurambulwa, ngodjo tsonga risidjinihe ya mfami. Haswa haswa ndanyi wanashe hahe. Mwadjihantsu ke bazi ya hanyu, ngamkontiye mle shahula sha uharamu, djuma ani ucomplémenter. Ngamcomplémenter wo mdzadze ikao wambwa ndrabo. Ha dzina la belle-sœur. Belle-sœur, quand t'as marié avec ton frère, a marié avec la personne. Là, elle est belle-sœur. Mais là, elle a pas marié avec. Sha ngamcomplémenter wo, comme quoi, belle-sœur. Bo belle-sœur, huridiwa za kupveha djau. Bo belle-sœur, ah, emba téléphone yangu imenya. Vous n'êtes pas honte? Vous n'êtes pas honte? Yo nde mana ndjo mwambiani bo wanashe hangu mlo hunu manga. Nde nimwambiye nyinyi bo wadzadze wangu mlo hunu manga. Hayini mdzima djuka usa Komori. Yo enda hata habahatisha pirati la polisi. Quoi qu'il arrive. Nambe ntsi huone bo shetwani. Na nanyi bo wanashe hatru mlo hunu Farantsa. Hewe. Dangapvo mdzadze mdzima ya sagili. Harumwa wadzadze wanu wararu ye mdzima wo mbese. Eze badiri ne ze hitima. Ye bwana we ya ziprépare. Ne masahiri ya Dar es Salaam na Komori. Bese ya tsondjiye mdzadze woyi. Be mdzadze woyi katsuisha lakini. Ngutsongo hamba c'est l'homme de mon rêve. Oh, l'homme de ton rêve. Tu rêves. Tu rêves. L'homme de mon rêve. Tu vois ce qu'il fait à toutes les femmes qui sont Comores, les demi-mamans, qui sont à Volovolo, et la plupart de eux qui sont à Chine de Chambani. Et là maintenant, les demi-mamans qui sont à Marseille, ngwa débloqué wo. À la fois ngwa djihada ukaya non, mimi kanyinga mabila ndrabo, mimi nguna, c'est n'importe quoi. N'importe quoi, la teuf. Toi, il t'aime. T'as quoi comme spécial ya djuka mwanza? Kweli zenyi gangi yafanyao wewe nde zahula haku. Wewe nde zahula haku. Hauka les trois mamans là. Tsi wapara wararu. Tsi wapara wararu. Butula ye hudjuwa djo wararu, wintsuma mbiani. Tsi wapara wararu. Ye mdzima nge mdziro. C'est sa vie privée. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Yahe les demi-mamans faciles. Les demi-mamans faciles. Respectez vos enfants. Arrêtez de tomber dans le piège à les gens qui sont là-bas. Nous, en France, on est beaucoup. Il y a beaucoup de célibats. Aïe, arrête de m'appeler. Il y a beaucoup de célibats. C'est qui ? Subhanallah. Réveillez-vous. Réveillez-vous. Vous êtes vraiment bizarres. Pensez à vos enfants. Mazababi ngwao wendji mabogosi. Mazababi wendji walo hunu Farantsa, ce sont des beaux gosses. Et il y a des belles gosses. Mdjihantsi ukaya ze mali zaho wana hanyu, ngamwodo mwanike mafantomu, ze famiyi zaho wadjihantsi ukaya kwatsina mradi. Wado encourager wanaume hawo, wado renda wanashe hatru no wadzadze hatru walo hunu Farantsa, wado wapvesheya mali. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema, insha Allah. Ho handza he Rabbal Alamin. Subhanallah. Ya Latwif. Wanashe hangu. Réveillez-vous, be bwana polisi, we ikatsina aziri yao. We nge prêt à tout. We ngudjo fanya ni za ufanya, ni yaelewa. She pvo djo mwambiya utsi oze. Beka hu oze, hutowa mafoto ya mwana yahe mdzadze woyi. Bahe mdzadze woyi déjà sa haelewa. Ye mdzadze woyi harambuwa. Hamba katswandza yahuone. Haziye relation. Yeka umfanya chantage. Wanashe haho ngwadjo fanya ma chantage. Utsidiwaze kadjo mkinisha ko wanashe haho. Ngwaona mafoto yaho wazi au video zaho wazi. Na mdori ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, inshallah. Yaho wadzadze watru pvwaka wantsi wandru wa mararu wazalwa pvanu, ndo wasa Ukomori, ndo wa manipuler avec des jeunes, hein? Wenda waparisa coup de foudre. Sha we mdzadze kao, mwenda harumwa nyikumbi hata, mwalemewa djuma utswenda harumwa nyikumbi. Mwala pati, mwala pati, wendji wahanyu mwazimba zemba. Zila zontsi pia, shahawa, butula. Non, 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 c'est pas vous tous. Nde wadzadze washamfu, watso udjirespecte, waunda wanu wavumbu wao. Nde wadzadze washamfu, watso udjirespecte, izo ikao, ndo wazifanyao. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, na mwiso mwema, ho handza hahe Rabbal Alamin. Rimwambie polisi wo ya ukaya, kanomba nafasi, kanomba nafasi. Hata. Jamais de la vie. On ne peut pas vous laisser. Laissez les mamans tranquilles. Eka hu oser, husubuti, humfanya chantage, hufanya n'importe quoi. Abdou. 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 Bon, watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, ngaridjo harumwa deuxième sujet. Ngaridjo harumwa deuxième sujet. Ritimize deuxième sujet. Rambie bwana we ya ukaya, karina umba nafasi, karina umledjeza, rero wanashe wahahe, wanashe wahahe, waelewe ya ukaya, c'est pas bien, izo ikao ndo wafanyao, haswa haswa nde mwanamshe wahe ulo hunu Farantsa, yadongo pare wadzadze walo hunu, wamwereye kursu, yawahule telefoni, yafanyidja wotsi ubinadamu. Wadzadze wararu warendao cinéma, ikao bwana woyi, ngwao waili polisi na douanier iho Komori. Owananya wo mdjini wamba ukaya yo nde bazi yahao, wo ufanya hani za ufanya, wadorenga wadzadze wahadaya. Bahi karina umbani nafasi, djiye chantage, beka udjaziye chantage, wanashe wahao ndo wadjo uhezwa harumwa ze réseaux. Watukufu wa Jamalif, ngaridjao harumwa deuxième sujet. Deuxième sujet, haukaya premier sujet, ika nyi wadzadze hangu wanashe wangu mlo hunu Farantsa, kamdjaelewa ya ukaya, mwanamme utso umdjuwa, wenda wamwona usiku udzima, yahumenye esprit, yahumenye akili, wakubali wamdunga, kaswiri bo mwanamme ya ukaya, bo mdzadze ya ukaya, ngodjo djitswa ukaya, wo ngudjo ya hurende cinéma, woyi hamba ngena. Woyi hamba ngena nationalité. Kadjamba wamrenge ngena nationalité. Yapvo ndapvo yadjoka yakana hudja ngwamwonao. Yapvo ka bo wadzadze hangu wanashe hangu mlo hunu Farantsa, kamdjadji rendre compte. Mwadjifikira ukaya ho mdru ka Farantsa, ya compte mdru lo Komori, ha mahaba na amour, wo ushonga, wo ushonga, wo ulaba, wo udjufumuo, hauka wanadamu walo hula, ngena bedje polisi wo ya parma région Hambu, ye bazi yahahe, ngwandzo yarongowe wadzadze hatru, yawarumie, yado warenge ya mapesa, wado mwele ya mapesa, comme quoi nge amoureux, wakati kao, katsudjenda, sha ngondo ha masahiri na nyigangi. Subhanallah. Watukufu, ngaridjo harumwa deuxième sujet. Deuxième sujet, woyi mwanamshe hatru, mdzadze hatru, yalolwa ni mwanamme ikao, o wakati ye mwanamme yamwona amba ngumwandzo, hamhundru na mna mwana. Ikao, ye mwanamshe hamwambia ntsuke kahunilola, sha mi ntsuzaya. Ntsina uzaya tsena. C'est-à-dire, tsi hwandza hahe, habaliliwa, ye riziki Mnyezi Mungu katsumba. Sha hahumbiwa hazaya. Ola mwanamme, hamwambia ola mwanamshe ukaya ntsina hata souci. O muhimu mi nandzao, ngamwandzo mdrumshe, udjo uni respecte, udjo nandza, udjo unistehi, ba sa tsizaya wana hangu. Ye mdrumme hamwambia ukaya sa tsizaya o wana hangu. Baanda tsizaya o wana hangu, j'ai pas envie ya ukaya nzaye. Yapvo raho djaka walolana, waelewana o waili. Ye mwanamshe hamwambia mwanamme ukaya ntsina uzaya. Kana ufanya swadji wanawashe mafantôme, wakohamba kwana uzaya, napvo ngwazaya. Wapvendze wabloke no watsizaya. Hautabishwa ndo mahao. Sha uhambie mwanamme ukaya, yeye kana uzaya. Déjà, katsuzaya. Ye mwanamme hakubali hamba kaya pas de souci, mimi sa tsizaya wana hangu. Wadja walolana pvala, na pvala ho henda, ndapvo yadjuwa ke mdrumshe wahe ye ufanya hazi ngena nyumba, ika obligé yende yamle ze mali, sila nde shimbe yao pvala. Yende yade mdzadze ola ze mali zahahe. Hende halole mzade ola, e mzade ola katsina yatsomnika. Katsina yatsomfanyia. Na wo waili ngwafanyao hazi, haini mndru ngena. O muhimu ye mwanamme katsina kartasi, sha ngutapalo. Ola mwanamshe wende mbio haono ya uka wende mdrume hangu na nifanye pacs ndami naye, Mnyezi Mungu yambe kartasi. Karitsudjua ye pourquoi ye pacs tso ulawa na ye mdzadze ulo na nationalité. Zamani pacs tso ulawa. Mnyezi Mungu nde mwenye ridhiki. Sha idjo mkinisha ukaya nde ze ndrabo ye bwana woyi mwanamme yazibaliya, hosoma ye mdzadze ola, pvahe Mnyezi Mungu ngumhontsi pvala. Ngumhontsi pvala, kuna hundra kartasi, hauka mana wadja pvanu, uhundra kartasi wende zaho. Sha haya la mahaba yahe mdzadze. Yadjitolea 100% ndene mdrume hahe. Ola mdrume, halola hata, hunu halola, halola mwanamshe Komori ikao katsumdjua sura. Sha hamdjua sur internet. Wambiziwa, ola mwanamshe ola hamana nde naye, harantsi ola mdrume, bahari ye mdrume, katsumweleya, indadi ya somu ya mapesa ikao ndo yandzao. Hamwambie mwanamme uka nifungue. Pourquoi? Ngamwandzo tel franc, plus de 8000 euros. Nifanye msafara. E mwanamme kadjashinda yapveha, hamba ye nirantsi. Subhanallah. Yidja halola mwanamshe hunu Farantsa. Hadja hamana nola mwanamshe ola tsena. Toujours ola mdzadze ola, mdrumshe hahe hamhantsi ngwao pvala. Nge djuma umfanyia chantage ngamdjo hulolea, ngamdjo hulolea. Na ye tsi mdru ufanya course. Ehe. Ngumaniye mdrumshe hahe bari ye mdzadze katsumnika mali. Ngolipvwa mshahara dje mdrumshe haho yalipvwa mshahara. Ngofanyo hazi dje le mdrumshe haho yafanyo hazi. Eisho wandzao hindri. Mfanya pacs linde pacs yahaho ilawe, insha Allah. Hauka Mnyezi Mungu nde mwenye ridhiki. Sha hudjihantsi, bo mdrume wewe, hukaya ye djitihadi yahaho, e mdrumshe haho yarenge ze mali, yado hunika. Finalement, ngawe yapvo, ngomtsimbo mbi, ngomrongozo nayi, ngomdeyo, inde deuxième sujet, baada ramba i premier sujet. Ngomdeyo, ngomtraité, ngomsimbuo, sha bo mdzadze wewe, tsuhambia djana, o wakati naka uhambia kamdjo fanya sujet, tsuhambia ya uka ye mdrume hama ndoyi ngomhontsi urende. Ye mdrume hama ndoyi, ikao ye kafanya course. Yo ulipve nyumba, oui, ye kafanya course. Ngwandzo e mapesa haho udjo urenga harimwa mtsango umnike. Nguhumaniyo ba kutsumnika mali. Ehe. Quoi ? Non, non, ça va. Ouais. Ok, ça va. Ehe, ye mdrume hama ndoyi bo mdzadze wewe. Ye ngomhontsi urende, c'est quoi l'intérêt ya ugarde mdrume baba, ya hulola, ya kubali ya ukaya, kutsuzaya, naye hazayo wana hahe, mwele wana yadji ya hulole. Kudja mdzishiya. Apvasa hakantsi djumwambiye mdrume ya ukaya, yambiye mdrumshe mi ngamwandzo mwana, we kutsuzaya, hahwambiya kadja hudzishiya. Ukaya ntuka mi ntsina uzaya. Masha Allah. Dja wadzadze wendji walo na 60 ans, wasutaba ukaya, wali ngami na 30 ans ngamdjo zaya. Na pvala ngotsogoona ukaya kana uzaya. Wadjidzihao, comme quoi ngwadjo zaya. N'importe quoi. Ya Latwif. Wadzadze wendji, waziya règle, wa udjo wambiya wandru waume hao ka ngamdjo zaya. Na zila ndrabo. Zila ndrabo. Subhanallah. Halafu bo mdzadze wewe, ngamrudi nihunike conseil tant que mi mwana haho. Huniconsidéré mwana. Hamba turamu we mwana hangu. Tsina udjuwa ndje ndjihadaye, na be we tsi mwana. Ngamwandzo mdrume hangu. Tsifanya niza ufanya hende hanloleya, toujours tsibaki ndami naye. Hende halola tsina tsibaki ndami naye. Tsimwambe ukaya hengo baki kelilo hata ya hutimizi. Mdru baki harumwa ndola udjo hundra mahadisi mema. Mdru baki harumwa ndola udjo hundra mahaba mema. Udjo upishwa wangali wandro. Sha mdrume ikao ngudjo kantsi yake djumwa hutraité ba kutsumnika mali. Hauka ngapvo wanaume wadjantsi ke bazi yaho wanikwa mali. Ngufanyo hazi mdrumshe hangu ngufanyo hazi. Hafanya pacs nde nawe. Kadjamenye pacs. Ye pacs ngiyo yapvo. Pourquoi ulo na roho mbi wandzo utabishe mdrumshe haho? Ye tsi nde yaziya utsounikiwa. Wo Mnyezi Mungu nde ya bloqué pacs iyo, hauka harambwa ukaya ngawe na roho ya na ankili, dje message raifanya pvanu, ya mwando yaho wanawashe, walo Komori, ne ulo hunu Bretagne, wahimile mwanamme hawo, polisi, Nane mwanamme douanier, walo djuma u arnaquer harumwa wadzadze wararu hunu Farantsa, wao karina uwapva nafasi, hauka mwanamshe bidi aone ukaya, norendwa zo ndjo kaya dje. Mwanamshe bidi adji poser des questions. Yeka mimi ndo urandwa cinéma ni mwanamme. E wanashe wahe wamuhimilia, ye udjo kaya dje. Izo ndizo nambiye wanashe wahe bwana e polisi woyi ukaya. Yenyi mdjo kaya dje. Bahi ngamwambiyo ye bwana woyi. C'est pas le moment, udo ambiye mdrumshe waho ukaya kutsuzaya. Hama yapvo kadja hwambiya, ya Latwif. Tsisa tsizayo wana hangu. Là, ce que je veux, je veux être content de faire ma vie avec toi. Wa alaykum salam, mama Ferdina, mama chérie du cœur. Wa alaykum salam, Karina Ulawana. Ça, c'est le moment d'être soudé, cimenté, collé, serré. Couple ikao wandru ngwambilana ukweli. Sha ngo kontsa pvo djuma utabishe mdrumshe waho. Il y a beaucoup de signal sur le live de TikTok. Sûr et certain, le live, ça va couper. Ngedjo couper wa ukaya ze signal ngizo zindji. Nanyi ngamdjo kaya raili mkantsi ngamnisuiveo. E mayaya hanyu ngao fatigué. Yapvo vaut mieux qu'on reste comme ça, mtsi tapoter, hata i couper là, ça va. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, inshallah. Mnyezi Mungu aridjaanlie djo ukana heri, ho handza he Rabbal Alamin. Eid Mubarak à Mordus. O wanaume wadjihantsi ya ukaya ngwandzo wado fainyiwa masurufu. Ha ukaya wanaume kwamba madume kanga. Wihola ikomoko, alaykum salam. Mwanamme dume kanga, mwanamme princesse, ndo ule weye mdrumshe yado mfanyia course, ye mdrumshe yado mnika mapesa. Halafu wewe bwana Hamada we kutsina honte, ngwandzo mdrumshe waho yado hunika mshahara wahe. We ndo wakabidi umnike masurufu bo cinéma. We ndo wakabidi wangalie mdrumshe waho. Nawe hudjuwa kaka na uzaya, hwamba ça va. Omuhimu uke heureux. Hudja pvasa godogo problème ya mna lole nzayo, nda lole uzaya hahuziya. Mnyezi Mungu hamba, hamba liliya. Raho djamlola hahwambiya ntsuka ntsina ka uzaya. Oui, Djohar Djawad, mon frère. Hahwambiya ndo ukaya ntsina uzaya. Pvaho umwambiya ukaya, y a pas de souci. Ngamina wana hangu. Ngamdjo hulola. Na pvale fikira yahaho ngondo walole kartasi. Wa alaykum salam Ben Ahmed Ubeidillah. Ngondo walole kartasi. Hauka ye mdzadze hahwambiya ndo ukaya tsizaya, ntsuzaya tsena. Pvaho umwambiya ukaya ça va, y a pas de souci. Est-ce que humlola, humtabisha hata hwende humloleya? Wa alaykum salam, Madame Mohamed. Hwende humloleya, mdzadze hahuhantsi. Wa alaykum salam, Irham. Hudi tsena hwende ola wamlola, hahudungu. Hwende hulola tsena, mdzadze kadja hudunga, hahurantsi. Ola wamlola hahudungu. Pourquoi t'as resté? Ngamdjoke mdzadze woye mahadisi nguhandzo hata ili yaneleze. Sha wewe pvaho, ntsudjuwa yesha uhantsi. Ani ntsudjuwa bo mdzadze wewe. Esha tsonge mdrume woyi. Wamuhantsi rohoni hata nayo ngodjoka nge baki apvo, abaki apvo profit. Hufanya pacs ndawe naye ngawe na nationalité française. Ngombo Mnyezi Mungu yahundre. Raha kadjanikiwa. Shema ne mwanamme woyi yatso uhundre ze kartasi, nde roho mbi ya ibaliya. Ndo ukaya habaliya profit. Na haina mwanamme yabala profit, na mwanamshe yabala profit. Haina mwanamme yabala profit, na mwanamshe yabala profit harumwa couple. Wandzo kartasi. Mnyezi Mungu nadjaaliye ani ze sura za kweli zahanyu zipvenuhe. Wandru wamdjuweni ya ukaya nyi kamdjadunga mahaba sha ngamwandzo profit. Mtsiparo djo zihundra, inshallah. Haina mwanamme hau mwanamshe yabaliya profit, yalola mwanamshe katsumwandza sha zila piya ngwandzo kartasi. Hau mwanamshe yalolwa ni mwanamme zila piya katsumwandza sha ngwandzo kartasi. Mnyezi Mungu nadjaaliye na usiku mtukufu wa leo, watsike udjo paro djo hundra kartasi, haukaya pvo mbaliya ndrabo, mbaliya roho mbi, inshallah. Ye mwanamshe yabaliya ndrabo, yalolwa ni mwanamme, comme quoi ngamwendo, juste nahundre kartasi, sha je suis pas intéressé, il me plaît pas, mais je cache mes griffes et mon visage vilain pour que yadweli wakanga ni mwandzo. Mnyezi Mungu nadjaaliye, mtsihundre ze kartasi izo, inshallah. Nane mwanamme ikao halola mwanamshe, hauka nganyi wendji, mwandzao mhundre ze kartasi. Yeka mbaliya esprit diabolique, yahandza mhundre kartasi, par fantôme, haudziha ze griffes, ili mhundre kartasi comme quoi ngwandzo mdrumshe wahaho. Inshallah, bo Mnyezi Mungu, djaaliya watsihundre ze kartasi zinu, wandru washe wahaho wawadjuwe, ukaya wanu wandru wabaliya ndrabo. Ho handza he Rabbal Alamin. Ze couple nazidoka sincère. On a besoin de sincérité. On a besoin de honnêteté. Izo ndizo rilo na besoin ndo hukana baraka. Sha ngamdjo mdru ikao yafanya paksi nde na mdrumshe wahe, mdzadze ulo na nationalité hata pvasa tsonikiwa. Yapvo Mnyezi Mngu haelewa ya ukaya wenge na yadziha. Halafu wona haya wandze mdrumshe waho. Ntsina ba mane dona, ipaswa mdjoka ye mdzadze, heli yanipara nambe mahadisi, tsirambwa ka nge tellement folle amoureuse de toi. Ye mana narambwa ka nge amoureuse de toi. Ndapvo nda wamloleya yatsu décourager. Ndapvo wamloleya nkado ya pvili yatsu décourager. Yatsu nda yamenye paksi. Yabaki nde nawe. Sha ce qui est pire, kutsumstehi. Ngo mlongozo nayi. Ngo mona malezi kaba upvambao. Ngo wandzo yahunike mshahara. Epvanu mwanamme ndo nikiwa mshahara. Hau mwanamme ndo kwangalia mwanamshe. Za bande, nous les hommes comoriens, on a besoin de profiter. Pourquoi mwanamme atsoona ukaya mdrumme wa kweli ndo wangaliyo mdrumshe? Moi, tu vois que je suis là. Ma petite A yo handza nifanye beaucoup de cadeaux. Beaucoup de cadeaux. Mumwambie uka c'est moi qui a mérité de te faire les cadeaux. Pas toi. Le jour qu'elle a eu le bac, tsimpromené nde namtsahishe iPhone 14 Pro Max. Surprise. Elle a eu son bac avec mention, alhamdulillah. Je sors avec, tsimbaliya nde namfanye surprise. Regardez les femmes vraiment bien éduquées. Regardez les femmes bien éduquées. Tsidungana ndami naye namtsahishe iPhone 14 Pro Max. Hamiya nde naihantsi ka eka hayihundru. Randjiya. Nadjuse téléphone, il a dit, tu fais quoi ? Tsimwambia, je te promets que je vais t'acheter l'iPhone Pro Max. Ça a coûté 1300 euros. Hanambia, non. C'est beaucoup de sous. S'il te plaît, garde ton argent. On va faire notre projet quand on se marie. Ça, c'est les femmes bénies. Ça, c'est les anges. Mwana yazalwa pvanu yamba ukaya, non, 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 j'ai pas besoin de ça, chérie, c'est beaucoup, c'est beaucoup de sous, hein. Yao mapesa mendji. Zingara djo ufanye projet wakati kaudjo ulolana. Masha Allah, chapeau. Iyo nde mwanamme ne mdrumshe welewa ye valeur ya relation amoureuse ya kweli, sha tsi profit. Elle aimerait me faire quelque chose, moi aussi. Tsamba non. C'est moi qui a mérité de faire tout ça, mais pas toi. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu yarinike mwiso mwema. Ridjo djuwa ka profit yo tsi ndjema. Ho mdru handza nandze avec le cœur. Mdru nandze avec sincérité. Sha ngarandzanao mdru ngwandzo papier. Ngarandzanao mdru ngwandzo ze mali zaola. Ngarandzanao ngamwandzo nimprofite. Subhanallah. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Nambiye ye mbaba woyi ukaya, aime ta femme, respecte ta femme. Roha ye, towa ye roho mbwade ya nkutsu. Iyo ndo wakati ye paksi yahaho idjo ukiri. Iyo ndo wakati ye paksi idjo ukiri. C'est ça. Iyo ndo wakati ye paksi yahaho idjo ukiri. Sha eka hudjihantsi ya ukaya, ce que tu veux, c'est l'intérêt. Tu veux profiter cette dame, wallahi na Mnyezi Mngu, tu l'auras pas. Jamais de la vie. Mais quand t'as ouvert ton cœur comme ta femme, wallahi Mnyezi Mngu ngudjo zibuwa. Mnyezi Mngu ngudjo zibuwa. Mnyezi Mngu ngudjo zifanya. Sha raili mdzihe mafubu wanaume. Ya ukaya je l'aime pas. Mais ce que je veux, c'est des papiers. Wallahi na Mnyezi Mngu, ngamdjo ufanya turu hata. Wa alaykum salam, ma sœur Kinaza Allure. La femme la plus belle, la charmante Kinaza Allure, Madame Akoub original. Longue vie à toi, ma sœur. Mnyezi Mngu narinike taufik. Wa alaikum salam, Rosa Salim. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema, insha Allah. Mnyezi Mungu yadjaanlie rike wanadamu wa handzana, wa upvendzana, rike wanadamu wa uhimiliana ha ndjema, ritsike mafantomu ha uhimiliana ha shari, ha ukaya leo kahubelia handa bwe mdrumshe haho, na mi ngamhambio bo mdzadze wewe, utsibaki dawe na mdjomba Hamadu wo, hadja hahulie roho, hahulize nvuu, hahwangamiza, udja udjihundre mna mwana haho, haangamia. Laisse-la. Utsimtrie rohoni ha. Parce que humtria rohoni hata vraiment, ngodji sentir mal à l'aise, o wakati waka una be mahadisi, tsi sentir ukaya, t'es désespéré à un homme qui t'a rien donné, sha mahaba ikao katsushinda yahunika. Mwanamshe, il a besoin beaucoup de choses. Il a besoin que tu complémentes, essaie de complémenter ta femme. Dis-la ce que tu vois pas. Mrende sawa no mwezi, yake content. Mrende sawa ne zenyora. Mbale wenda mbepvoni raha mwedjafa. Mbehe, mhulie avion ikao kuna ushinda uihule. Mbahare beke kuna ushinda umbahare. Izo pia mdru djuwa uzifanya. Izo pia dis à ta femme, chérie, je vais t'acheter un avion. Zila pia, il voit que t'es un comédien. C'est déjà signalé. Vous voyez les gens Kalbosh, c'est déjà signalé. C'est déjà signalé. Ça va s'éteindre dans 40 secondes. C'est TikTok. Parce que, tsimwambiani ndo ukaya, TikTok, wanadamu wako unidunga wo wendji, sho walemevu ho tapoter. Yapvo apvasa ba ike mtapoter, trop tard. Wasa pvo afficher page, ikao 30 secondes ngedjo uzimia. 30 secondes ngetsodjo djizima. Sha ba ike djizimi, ngamdjo sihana dami ne makaliboshi, ngamdjo ridini allumer ndrwadjina. Mnyezi Mungu narinike khatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Ho handza he Rabbal Alamin. Sili tsimwambiani, ya ukaya, déjà, mtsi tapoter apvasa ba trop tard. Na muhentsi djizime, wakati yo ngamdjo ridini patse ndrwadjina. Wao nde maprofiteurs, no wandru wadjihantsa uprofiter wanawashe, wakantsi, ani, ha profit, sha tsi wandru ikao, walo ma sincères, c'est pour cela wa signaleo. Déjà ngedjo udjizima, sha ngamdjo patse ndrwadjina. Ngedjo udjizima tout de suite. Tout de suite. Sha ngamdjo ridini patse ndrwadjina. T'inquiète pas. Boum. Ça s'éteindre. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike khatima ndjema. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yadjaanlie rike wanadamu wa uhimiliana ha ndjema. Ze emahaba yadoka ya kweli. Emahaba yake ne sincérité. Rirentsi ze profit, iyo ndo wakati Mnyezi Mungu yadjo ubehe bara.